Korintu masa lian 11 a neu 1. Sawltak Paul in Topa Jesu koici danin etteh a, gamtatna tawh koi danin lak hiam? James a lian 2 a neu 17 ah gamtatna om lo upna a si hi. Upna om lo gamtatna a si hi. Cih thu upna pen gamtatna tawh koici danin lak ding? Hih tengah a masa in ah i phawk ding bang deih hiam cih leh James in ah a gen pen, i up a leh i up banga gamta ding. Gamtatna om kei leh up loh man hi lel hi. Um i cih bang i gamtatna in hong lah kei leh a um lo hi hang ci-a hong gen suksuk ahi hi. Tua hi in James in ah gamtatna tawh gupna kingah a ci hi zenzen lo a, i upna pen i gamtatna tawh lakkhia ding a ci ahi hi. Tua mah bangin ah Paul uh bangin a upna pen a gamtatna tawh a lakkhia taktak ahi hi. A pianthak ma in ah Pasian a cihna, Pasian um mahmah ahih cianga ama up Pasian i paizia ahi khol lo, upna thak khat hong om, Jesu Khazih ki-um ngeingai, tua a umte bang om cia heh cihtak heh a, Khristiante bang bawlsia cihtak bawlsia hi. A up bangah a kalsuan hang hi bilbel hi. Ahi zong a nungsangah a bawlsiat pa pen Jesu a na hih gige lam hong theih cianga, Khristian piangthak hong suak ci ni. Tua khit teh a Jesu cingin Jesu dan hong nungta, Jesu etteh gige ahihna kimu thei hi. Korintu masa lian 11 neu 1na ah, Khazih ka etteh bangin note in zong kei hong etteh un ci hi. Tua hi in, tua hi leh hih tengah dotna ah, sawltak Paul in Jesu koici dana etteh, gamtatna tawh koi danin lak hiam? Koici dana etteh cih tawh kisai-ah ahih leh aman, a limlim in ah Khazih ka etteh bang ci, etteh hi limlim, koici etteh. Khazih i nuntakzia, ama i siangthona ci mai ni. Ama hong hilh thute ngai, ama i hong gen banga nungta cih ding hi mai hi a tomin. In tua hi leh Khazih koici etteh ding, Khazih a bang etteh ding cih tawh kisai-ah ahih leh a diakdiakin ah Lai Siangtho ah en le hang i muh theih ding tampi tak om a, a diakdiakin itna a neihna mate. Mawhna lo ngal mudah lo hi limlim maw, itna nei. Tua khit ciangin ah Philippi a lian 2na bang en le hang, Khazih lungsim bang lungsim na nei un ci. Khazih lungsim a cih a nuai ah hong gen sukin kiniamkhiatna na na hi zen hi. Tua hi in tua kiniamkhiatna lungsim, Khazih lungsim na hi. Paul in Khazih etteh cih ciang kiniamkhiat, Khazih kiniamkhiat ahih manin ci amah zong kiniamkhiat hi pah. Tua hi in ah, Khazih in ah itna nei, ahih ciang aman zong itna nei. Mate, tua hi in Khazih i hihna etteh, Khazih i kalsuanna etteh, Khazih i siksikna sik, a nungah zui cih hi ding hi. In hih Lai Siangtho mun tawh kisai hih tengah dotna hong om ahih manin ah tawmkhat gen suak le hang. Topa Jesu tektek in ah singkung a gah tawh kithei hi ci. Mate lian 7 a neu 20na ah singkung a gah tawh kithei. Singkung hoih lopi in gah hoih koici gah ding hiam? Thangling kung panin ah apple ahih kei leh thei gah la lo hi hang ci maw. Tua hi in singkung a gah tawh kithei. Tua hi ciang um ing a cih leh a upna, a nuntakna kithei ding. Jesu ka um ci, Jesu nungzui ka hi a cih leh Jesu dan a cin ding. Jesu in thupi sakte thupi sa, Jesu muhdahte muhdah thei ding. Tua hi in den a i gen tua tampi tak lakah a diakdiakin ah itna ahi a, a kiniamkhiatna cihte bang kilang phadiak hi. Pastor ahi a, Pasian hunbit ah Pasian nasem zaw deuh ci ni. Mi tampi takte, thugen tampi takte in bang ci hiam cih leh, kei hong etteh kei un, Jesu etteh un cih khat zang khia mahmah ci ciat hi hang. A taktakin tua pen dawimangpa nasepna hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ah, makaite pen mite etteh dinga hong sawl ngiat ahi hi. Paul in ah Khazih ka etteh bang kei hong etteh un ci. Makaite, pastorte, a nuntakna, a kampauna, a gamtatna, a upna uh, a hihna khempeuh uh mite etteh ding hi ci ngiat. Ahi zongah a Lai Siangtho i thei lo hiam thei khang, ahih kei leh peng nuam i hi a, i ut banga nungta in a hiang i nasep lah khah nuam tuan lo i hih man hiam thei khang. Mi tampi takte, kei hong etteh kei un, Jesu etteh un, ci. Tua pen a taktaka zuau hi. Kei hong etteh kei un, Jesu etteh un, i cih thapaih nop leh, maw, a taktakin ah Jesu a um lo hi mah hiang, a cin sawm lo hiang, a zuih sawm lo hiang. I ut teng sem ding, en i mawhna i bual bang i ut dana nungta lel ding, i duh teng ne ding, i duh teng dawn ding, i utna peuh a pai ding. A hiang Jesu thu gen ding, mite Jesu na etteh ding. Pasian zia hi lo hi. Jesu zia hi lo, Paulu zia hi lo, Lai Siangtho hong genna tua hi lo hi. Tua hi in ah, hih zo hang a ci hi khang, ahi zongin a diakdiakin ah, Pasian thugente i nuntakna mahmah tawh i lah ding, tua pen thupi hi. Jesu en cing masa limlim ding, en zui masa limlim ding. Tua khit teh mite kiangah ken Jesu ka zuih bangin, Jesu ka up bangin, Jesu ka cin bangin, Jesu ka etteh bangin, kei zong hong etteh un, kei hong cing dih un, kei hong na model ding un hong zang un ci a, nakpi tak i hanthot ding thupi hi. Kei zong hi zo keng, Paulu in bang ci, ken zong ngah khin ing, kei zong tua ci ing a ci ka hi kei hi, ahi zong hanciamin ka taite ta hi ci. Perfection a ngah hi ing a ci hi peuhmah lo, hoih zo ing a ci hi keng, ahi hang kei tua lamah tai ing ci maw. Tua hi in ah, siate a diakdiakin Pasian thugen makaite, Lai Siangtho hong hilh bangin Jesu a cing ngiatte i hi ding. Mite etteh a i om ding, tua pen Pasian deihna hi a, i tua cih nop kei leh a thu zong gen vet dah leh leng zong Pasian min a thang zaw diam cih nop phial in om hi. Ei ut banga nungta in, ahi hang mite Jesu kiangah puak cih bel, Pasian in tua dan nasep lel bel suangtumte nangawn a zang thei hi. Pasian i hong deih pen ama na i sep ding hi masa lo a, i siangtho ding, amah i sut ding. Leitung pian ma hong teel ci, bang hang hong teel ci, Efesa a lian 1-na. Bang hang hong teel? Amah a sun ding, a siangtho ding, kawk a bang lo ding hong teel hi ci. Efesa a lian 5-na zong tua mah gen kik. Roma sungah zong tua mah gen. Hong gupkhiatna, hong teelna, hong hotkhiatna pen a siangtho nuntakna i neih nading hi. I ut bangah i om nading hi zenzen lo hi. Tua hi in ah siangthona i thupisak diak ding. Jesu Khazih etteh gige a, i sikkhialh kha hun bel om tham ding, thokik ding, Jesu mah mitsuan ding, etteh ding, i pawlpi mite kiangah i crusade bawlna munte ah kei hong etteh un, ken Jesu ka etteh bang kei zong etteh un, a ci ngam ding in ah Topa'n thupha hong pia hen la, hih dotna tawh kisai hong dong pen i tungah zong, Paulu in Jesu koici dan a etteh, a bang etteh, itna le a kiniamkhiatna tuate gel hi ta ultungsak nuam diak hi hang. Topa'n i tan ciat ding hong sak ta hen.